Akadeemilise ühistegevuse seltsi 7. ühistukonverentsi 3. kui tähtsuselt esimene ettekanne tuli Paistu näitetrupilt, kelle etendus Mamma võtab sümboolselt kokku tänase Eesti Vabariigi põhimured. Mul tuli kakama! Võikasin teda, aga...
suve sul, ma ei saa nüüd päeval mitte midagi kiiruda. Mitte midagi kiiruda. Saaks seda vasitada, peab seda ära, nii kui mina koju tulen, peab mina kohe hakkama seda sitte rookima. Kaka! Väga sitane kaka! Sa oleks võinud ju teda vahe vaatamas käia. Ei olnud võimalik, ma tegin pingelised töös. Sinu töötegime sa paid kõrvega, kui pähe keerasid muusika kõvaks, sa oled ei kuuleks, et ta siin süüa. Sa saad aru, et anna sinu abi vajata, ei saa üksid hakkama selle. Mul on peegu vaga! Ja ma saan aru, ma kui... Sa ära teid pükse ära viska! Sa oled kõik puha, kui püksid ära varastanud! Ma tead, lähme pesema, kuule, lähme. Ma tahan neid pükse tagasi. Mul on neid pükse vaja. Need on kuulabud, need on Eesti aegse valged püksid. Mul on neid nüüd vaja. Mama, lähme pesema, su puhtas. Kõigega pesema. Ja püksid annad tagasi. Küll sa saad pükse tagasi, jah? Jah. Mis nema veel? Juu, sa oled. Lähme. Ja siis paneme püksid sulle ära. Aga nüüd ei saa... No ära, tükka nõnda mind! Ma kus
kus sa siis said? Ikka hästi küll, kui akneemist ei saanud. Aga lähme kus tagasi maha. Ma olen koos. Arskas, mis mult kõndida mul tulevad lamatised saake arvu üks oma. Kõndis. See kiirutas kõndime otsa tagasi maha. Mis on? Korjud mu peale jälle või? No mis sa ometi, mis kaadud? Mama, lähme kus ära. No mis sa kisud vana? Lähme panen kiirutu otsa, ma olen kõik mängimas saada. Mäht meid ei pane! Aga me teame, mamma, mähtme teame jääda panema. Ei taha mähtme, kui sülja tahad, siis on mähtme vaja, mamma. Te tahad sülja? Vahavalt see oli! Mida ma teha saan, ega? Ma ei ole restorani kohta, kui ole jahad sööma peab midagi. Kuule, kuule, restorani, võid sa küll minna. Mis? Mis kohta, kui ma olen sülja ette? Ega sa ometigi surega hakkad. Ma tõesti loodan, et mina mitte vastu vama lähme. Siis on ju heasti küll. Saame suga restoraani minna. Jah, ma kuulen nüüd lähme. Sa pane õige midagi kapedamad sellega oletada, kui ei parakas siin kusul. Lähme nüüd, lähme nüüd, lähme istume. Restoraani. Lähme restoraani. Jah, sa restoraani tahad tulla. Teemust vähem. Kurda ka, mis muraani.
sinna mahma. Kuule, liha tahaks. Aga öö on praegu. Aga liha pole olnud, keda ma väärdu. Kus ma selle liha sulle võtan siis praegu? Noh, kus sulle võt tühida, ma tahan tuua. Ei tea, kuhu mu pensioon siis kõik ka kui liha põle. Mama, putru toon sulle, toos putru sulle. Liha putru. Õhtus putru toon sulle. Liha putru. Liha putru. No toon liha putru. Lähme nüüd. Jah. Liha putru toon sulle. Mine istu oma voodi peale, ma toon sulle. Ära aga. Ma toon sulle. Liha ei näe kust. Näe kui olla. Ja meie ei saa lasta siia tuua enam.
tuba on sitta täis, me ei saa sinu sinna sisse lasku uua. See laps ei saa sinu sinna mässudega mängida. Vastik pala inimene. Ja,
Kuule, aga lõppu tõttes, kui see on nii suur probleem, ma panen siis mamma hooldekodusse.
üks aja. Mammat ei panna hooldekodusse. Meil on mamma korter. Ja Jane sai selle korteri mamma käest selle klausliga, et ta saab elu lõpuni siin elada ja teda ei viida oma kodust minema. Ligi teadnud ju, mis olukorras mamma elu lõpul on. Ja mis olukorras ta siis on? Ise ütlesid, et puhas see, kui võistusega vana inimene. Tõdiviana, vaadake, me mõtlesime, et mamma on juba hea vahendus elada kellegi teisimus, kellel on suur õu. Ega see õu meil ka ikka oli väga suur. Ja siis saaks mamma seal õues niimoodi jalutamas käia. Värskes õhus. Nii, teda siis siin õue või? Kogu aeg toas või? Meie? Jah. Viime. Ja. Meil on iga peal praana tellitud, laseme kakust alla, pärast tellime jälle ülesse. Ja me elame kolmandal korrusel, kus ei jaksid teda vedada sinna treppe. Aga see on täiesti ebainimlik ju. Paari vana inimene ei saa absoluutselt värsket õhku ju. No vot, ja siis me mõtlesime, et teil on selle esimesel korrusel kenad. Te saaksite ratastooliga mamma tõue viia. Ja sa saaks päikest ja värsket õhku. Me käime ju tööd. Me ei ole aeg, siis ju see mammaga õues ringi ratastooliga käia. Sina kui ka tööl ju. Aga kuule, Karnot oli kodus. Mul on kirjanik ja tal on tähtajad. Ja aga meie igatahes käime tööl ja meie ei saa teda küll enda juurde võtta. Ja pealegi on ta ikkagi siin kõige parem olla. Oma tuttav ümbrus, kõik asjad käejala juures. Hakkame siis asja tuumani jõudma, eks ole, tore on. Kui ma ei mida siis maksaksid?
ikka istu kuulda, on haud jumal. Sa ei kappused enda omet enda juurde võtta juurde. No, see on ikkagi minu ema juurde. Üle minu pärast olgu kasvõi looma vaas. Aga mis ta praegu siin näda on, no? Ja minu teada ju teile makstakse tema hooldamise eest. Ja kuidas hakkab? Kes nüüd mamma pintsin, selle saate ka endale. No, võtkevased. Ma ütlesin, et teile aate mamma kuul. Mis mamma kuulule? Ka me ostame ja toome oleme ostanud nähtnud selle raha eest. Ja ulaator ostsime, koti tooli ostsime ja mis mamma kuulule? Aga meie igades käime tööl. Mina olen ka tööl ju. See oli õpetaja. Mamma oli ka eluaeg õpetaja. Kuule, siit nüüd maksaksid teile. Ma arvan, et me maksaksime teile hooldamise tasu 19 eurot. 19 eurot! Nalle teete või? Kuule, sellest ei saa isegi vähme pakki mitte ju. Siis maksaks teile veel kuule toetuse. Ja ma ka pensioni. Aga palju seda siis on? 360 eurot. 360, jah. Kuule, mina ei hakka 300 eurot siit rohki, ma saad aru või? 360 on räägi. Kuule, mina saan praegu aru, et teie tahate lihtsalt maast tahti saada ja siis jääd ise siia elama, jah? Äkki te ikka võtate selle mamma enda juurde, saate selle pensioni ja puudetoetuse ja kõike. Kuule, mis sa arvad, et sa oled nüüd mamma eest kui 5 aastat olitsenud ja siis see tähendab seda, et sa nüüd tahad selle korteri kasut endale saada, jah? No, oleme 5 aastat mamma eest olitsenud. Et nii jah, 5 aastat mamma sitta, laest ja seitet rookime juba. Sina poisuke, loobisvaid, sul ei ole siin üldse mitte midagi öelda. Sa ei ole siin üldse mitte keegi, sa ei ole isegi mitte jahe seal, mees, vah! Sina ei tule minu kodus, kui minu mehele midagi sellist ütlema. Võtke ta endale, viige enda juurde ära, palun! No,
mis see kohate teine või? No mulle olla ikka, kus me elame puusa üle. Sellest, no mis võimalused meil
et see seel on. See ütles, et nüüd on edasi. No, selle alguses ma ei teanud, aga jälgi ma ei olnud olukorra kohane. No. Nüüd oled olukorra kohane, mis siis peab? Mis viimased need siis on? Ei saa, et kui nüüd tean, peame lapse ära kaotama. Sest ei ütlesa, et ma ei saagi lapsi. Võib-olla, aga... Aga kui sa kujutad ette, et me elame siin? Kui sa kujutad ette, et... Kui sa kujutad ette, et meil on siin teel? Meil... Meil on siin teel. Siis on siin kaas. Ja... Siis tuleb maailma. Ja püüa. Ja nõua. Ja tahab lähtme vahetamist ja süüa ja süüdistab vormustes ja mürgitamistes. Eks sa kujutad ette, et nii on võimalik elada siin siis või? Aga minu on peegi, et sina võtad mamma, et olid siin selle peale. Jah, see ei ole hea mõte, jale. See ei ole hea mõte. Ei. See on laps ära kaotada. Ei, ma seda ei tohiks teha. Seda ei tohiks. Aga... Aga teeme siis, palju. Aga teeme siis. Mis sa arvad, palju inimesi ei tahata ja elavasti, kus ülevadki paradusse? Jah, enamasti sulevad vanem inimesed paradusse. Kui nad just millest see muus ei sule? Jah, enamasti. Jah, enamasti.
see oli ilm. Jah, see oli ilm. Ta tuli mulle järgi. Jah, mamma oli see kriinde. Tuli sulle järele, tuli. Üks ma siis veel siin olen? Mine oma kuppa, sa segandid. Mul on vaja tööd teha, papa. Sa oled tülits jalus. Kaadi märk, mis tuli? Üksi kadud. Jale mulle. Paneb selle voodisse kõivad ninad ja annab sulle kõivad liided, mida avatud ka voodisse. Inge, tuli mulle järg. Kuule, aga ma ei saa, mis siis enam minna mu? Ma ütlesin sulle, et jale tuleb kohe. Mul on kõik püksid kadunud. Kas sina oled mu püksid ära võtnud või? Ei, mamma, mina ei kanna kaus pükse. Jale tuleb kohe koju ja annab sulle alust püksid tagasi. Mine nüüd seni kavaks oma tuppa mõtled sulle. Uud ja märk! Vaba, ma panen sulle sinu kohast teleka mängima. Kas sa siis lähed oma tuppa? Ma ei saa seda televiisurit ju vaadata. Kas sa saad aru kõik on märk? Hästi, ma olen sulle kuivad linnad moodsi, kas sa siis lähed oma tuppa? Arst käskis mul tegelikult kõndida! Vaata, mul tulevad... Laamatised tulevad mul, jah? Mamma, arst käskis sul moodis pikali olla ja kohata ja magada, sest uni on teadupärast tervisele kõige kasuliku. Jule, Juldo, kas sa saad aru? Tead, liha tahaks. Mamma, ei ole liha. Meil ei ole kodus liha. Oes ka ei ole liha. Kõik liha on otsas, sest sealt suvid katku. Ja kõik liha otsas? Kõik on otsas. Ei ole. Ei ole. Aga kui on kõik tahaks? Hästi, ma lähen. Teen sulle kulju ja siis lähen oma tuppa koolis. Kulju? Jah, ma lähen teen sulle kulju. Tead sa, Vetsa, liha kulju. Liha kulju, jah. Aga liha ei ole. Ei ole enam. Liha puha otsas. Liha puha otsas. On ikka. Ei ole. Liha ikka. Ega midagi ikka. Mis siis tuleb on siis? Oi ei, mis siin nüüd siis? Oi ei, kõik nüüd. Mis tuli? Osa heldene aeg! Kõik on nüüd... Mida kuradid sa tuled oma toas välja? Mida kuradid sa tuled siia kusele, mamma? Kõik on märg! Kuse rohke! Nii. Ma ei koos või rohkem kõige, kui sa tuled oma toast koodust välja ja jõud siia kusele tule. Ma ju hõikasid! Sa ei tulnud mu kotti peal haitunud. Siin hõikasid! Ma tegin pintsa tööd siin, saadu! Ma tegin tööd siin, mamma! Ma ei kus puha on märg! Kuud ja on ju märg! Üksid, kaksikad! Vos! Hästi, mamma! Ma lähen paljad sulle voodisse kuivad linnad ja kuivad viid. Ai, käi! Kuhast üksi, üksi kukka, kuhu üksi siit ikka, kõik asjad.
Aga sa võid nüüd oma tuppa koodisse minna, ma panin sulle kuivad linad ja riided koodisse. Sa võid paas sellel, ega sa tead, et minu puhul see ei tööta, sa oled seda enne ka teinud. Minu puhul see ei toimi, mamma, ega mina pole jale. Sa võid vededa siin palju kui tahad. Arvad, et ma hakkan nüüd siin püsti aitama. Ja jale tuleb, siis jale aitab, mina siin enne püsti ei aita.
Mamma, toon sulle juua. Yes, here you go.